Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, alladzi sanna alaina bi i'lanin nikah wa syara'a alaina. Rombongan èpon sè dhâri Situbondo, Bapak Kepala Desa Perancak sareng sadhâjâ perangkat dhisaèpon, Haji Aswari sebagai sohibul hajah sekeluarga juga yang kami muliakan. Hadirin wal hadirat, para undangan yang berbahagia, tidak ketinggalan kepada mempelai berdua yang sedang bersanding di atas pelaminan, èngghi ka'dinto Saudara Mustafa dengan istri tercinta èpon Khosniyah. Sabellum èpon ngèrèng areng-sareng amojhi bân asokkor dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, neng sèyang arè mangkèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ èparèngè sehat, bârâs, sampè' bisa hadir dâ' ka'dinto ngemmèt mantanna Mustafa sareng Khosniyah è dhâlem kabâdâ'ân sehat. Moghâ-moghâ papangghiyân neng sèyang arè mangkèn abhâkta manfaat barokah dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, bhâdhân kaulâ mèreng bahwa pangajiân mantan neng sa'at mangkèn nèka muballighah ngundang Kè Kholil As'ad dhâri Jhâbâ. Cè' jhâuna para rabu. Pas kaulâ polè, rèken kaulâ nèka muballigh tuan rumah, soalla kaulâ nèka laghânana sampèyan para rabu. Dhâddhi maka dhâri panèka, ta' èngghi, rè-karè ngonjhâng dhâri jhâu, torè pèrengngaghin ongghuwân. Jhâ' la karo ollè dhungngèng ngetthok bhâin. Artèna sè bângal ka lakèna torè ambuwin. Dhâbu dâ' lakèna sè tèngghi ghâllu, thak-senthaghân torè pamabâ'ân. Ma' lè aghuna pangajiân. Èngghi napa èngghi? Pangajiân sajân tèngghi. Dâ' lakèna sajân bângal. Lha nèka dâ' bâdhina para rabu. Lah, duh, bânnya' èko. Lah, maka dhâri panèka, saèstona orèng lakè' nèka, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.